siya na anak mo. Paso naman, oh ha, ajar-ajari hamidai na dia kahahurangan. Anggiat mahina manuda parumai mo manubut roha. asa una kadua somonay kumiyagi dapat pado mualani marsibuan rohanai molo basiatusan halo paru maemi idobohal na umakading oluki. Ben mainang tu simat jujung nami asa say oras jalan say gabi mapahok-tuhok siya na anak mo. Paso naman, oh ha, ajar-ajari hamidai na dia kahahurangan. Anggiat mahina manuda parumai mo manubut roha. asa una kadua somonay kumiyagi dapat pado mualani marsibuan rohanai molo basiatusan halo paru maemi idobohal na umakading oluki. When the visions around you bring tears to your eyes, and all that's around you are secrets and lies, I'll be your strength, I'll give you hope, keeping your faith when it's gone. The one you should call was standing there all alone. And I will take you in my arms and hold you right where you belong. Till the day my life is through, this I promise you. This I promise you. I've loved you forever in lifetimes before, and I promise you never will you hurt anymore.
say is true. This I promise you. Ooh, I promise you. Kasihku berjanji selalu menemani saat kau bersedih, saat kau menangis. Akan ku jaga segenap cinta yang ada untukmu. Selama nafasku masih berdesah dan jantungku terus memanggil indah namamu, takkan pernah hati ini mendua sampai akhir hidup ini. Kasihku berjanji. Ada Tuhan di bata Jehovah amanani para sirohan dan seluruh puji-pujian doa tamalakeun ada Tuhan sebab kami Tuhan bangun dan seluruh ada tetong ada Tuhan kiralahun kami asi ni rohan doh dengan dibasan nang pinasahat untuk Tuhan gan apalagi mubi ma ada Tuhan di bagas tikyong ina maray pasok kami rosian dengan nanibi sa lori Tuhan di bagason. Ada Tuhan di bata Jehovah amanani Pagkasinutuhuro sa luhut na Tuhan sakap ng roh pikiran namin. Ima di na nang buha iyan ako namin siyan tungan ni bagason kumupot joroni. Ima di na nang magjalo pasok-pasok ang serpiyan siyan na ko sa luhut. Alam niya di Tuhan pasatan lang sa luhut na ya kapag krimon namin lumubi pasok-pasok na nang pasatong mo pinagyan ako ni Tuhan. Masatugtungan ni Tuhan ho na maniroy parsarikin na siya tinakaari naman ini. Sayang dia berhideri binatamaari Tuhan na sila di tungan-tungan hanjong madudubi ng Jerumani. Ada Tuhan di batama namin. Masiguran ko ipili Tuhan na yung sakapan ni Rohanani o papo na mamubuti at kaulaw para daton sungon na bilang kayo po namin si pagdudubi. Alam niyo, pasal tayo may Tuhan, tuwero pa mi. Asa otot tong na mga niyo dami mi. Asa berhidera niya, Tuhan marami sonang super anak doon, super guru. Di na manguduti akaw daw para daton di bagasat sa lagaw. Nang disaruhong at usanan na orang ito ni Tuhan. Kupasatani may tuwarupam. Asa unang ala niya ni Tuhan mga beti di akapasupasong na naik pasatong mulihan gani. Asiro hamdihan ni Tuhan. Jalo matang yang nami marhiti anak mo Jesus Kristus yung kupami maulihati mariho. Amen.
bersama.